Serwus. Ja wiem, że do świąt jeszcze jest dość daleko, że ani jeszcze nie ma adwentu, ale ja dzisiaj mam taki dzień, że jest fezrot z kuli jednej rzeczy i trochę o świętach pogodomy. Wyszła moja książka i że jest z tego fezrot. Mianuję się Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. No toż ten odcinek będzie troszkę o Karolu Dickensie, będzie troszkę o przekładaniu książek, będzie troszkę o innych rzeczach i przeczytam wam na koniec kontekst tego tekstu, tak żebyście wiedzieli, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko brzmi i gwarantuję wam, że będziecie radzi, żeby to kupić jak najwarci. Bestuż zacznę od tego, skąd w ogóle pomysł, żeby przełożyć godnio pieśń, a właściwie to A Christmas Carol na śląskogotka. Mnie się fest podoba to, jak pisze Dickens, bo Dickens pisze tak dość dużo o tej londyńskiej biedocie, o tych robotniczych dzielnicach Londynu i troszkę wspomina to o tej industrialnej części Śląska Górnego. I tak trochę jak się czyta tego Dickensa i to jak on pisze, to też jest to dość takie podobne do tego, jakby to mogło być u nas. No, Dickens napisał godnie pieśń, jak on już był w takim miejscu, że już nie wiedział, co ma zrobić, bo ta poprzednia książka, co on napisał, nie sprzedawała się dobrze. To wydawnictwo, co on był z nim związany, oni płacili mu normalny geltak w każdy miesiąc i to wydawnictwo mu powiedziało, że oni będą musieli ten geltak obniżyć, a on miał wtedy, jak się nie mylę, 4 dzieci i 5 było w drodze, bez to musiał trochę szukać jakiegoś dodatkowego źródła dochodów. No i wymyślał się, że napisze książkę, że napisze taką nowelę o takim odkupieniu, o taką krótką powieść z takim morałem, pra? On pisał godnie pieśń ino 6 dni. Skończył ja pisać, jak się nie mylę, na początku grudnia. Wydane to było kaś po połowie grudnia, jak się nie mylę, około 20 grudnia, coś takiego, 1843 roku. No i we Wilio już wszystko było sprzedane. To był jeden wielki hit, ta książka. No i jak wiemy, ona do dzisiaj jest wielkim hitem. Każdy zna ta historia w taki sposób, a nie inszy. Jedni to znają z jakiegoś filmu, jedni to znają ze Myszki Miki. Każdy jakoś to tam zna, pra? Chociaż jakieś kącki tego, każdy kaś tam o tym słyszał. No ten przekład tej łosprawki nie był prosty, bo przekład z angielskiej gotki na słowiańskie gotki nigdy nie ma prosty, a już jak się przekłada na tako gotka, co jeszcze nie ma wyrobionego takiego warsztatu pisarskiego, no to jest trochę improwizowania, jest trochę kombinowania. Ja mam nadzieję, że to będzie, że to dobrze wyszło. Przekład jest też taki, że ja nie próbował śląszczyć tych wszystkich zdań na siła.
I on nie próbował wymyślać słów, i on nie próbował robić tak, żeby to było iberśląskie. I on próbował to robić tak, żeby to się czytało naturalnie, żeby się nie czuło, że się czyta po śląsku. Wy weźmiecie ta książka do ręki, jak zaczniecie to czytać, to będziecie pierwsze myśleli o tym, że to jest po śląsku, ale ja mam nadzieję, że tak po 3-4 stronach to już ino będzie takie połączenie między książką a waszymi oczami i już nie będziecie myśleć o tym, że to jest po śląsku, ino będziecie myśleć o tej historii. I to jest najważniejsze we każdym tekście. On nie ma wspominać tej osobie, co czyta ten tekst, że to jest w jakimś języku i no to ten tekst ma przekazywać informacje. I ja mam nadzieję, że takie odczucie wy będziecie mieć. No i teraz wam przeczytam wam koncek ino z początku, tak żeby nie było spoilerów. Ci, co nie znają, może to docenią. Mnie się też ten początek fest podobał, bo to jest ten kunszt Dickensa w opowiadaniu. Zwrotka pierwsza. Marleyów duch. Marley był umarty. Od tego trzeba zacząć. Tego możemy być zicher. Papier po jego pogrzebie podpisał kapelun, urzędnik, kopidą i pogrzebnik. Scrooge podpisał. A Scrooge'owe miano na papierze ludzie na giełdzie mieli w zocy. Stary Marley był umarty choby kamień. Wiecie, ja nie godą i że mam jakoś ekstra wiedza, co jest richtig umartego w kamieniu. Mógłbym bez przykład widzieć Berga za najbardziej umarty kąsek skały, co idzie trafić. Ale usądki od naszych praojców złonaczyły takie porównanie, a moje nieświęte ręce nie będą się w to ciś. Toż przyzwólcie mi jeszcze raz powiedzieć, ze całkim naciskiem, i że Marley był umarty choby kamień. A wiedział Scrooge, i że on był umarty. Toć co wiedział, jak mógłby nie wiedzieć. Scrooge i Marley byli partnerami od nie wiem wielu lat. Scrooge był jedynym egzekutorem, administratorem i erbem jego statku, a też jedynym kamratem i pogrzebnikiem. Scrooge ani się moc nie utropił z tego, co się trafiło, bo bez to i że był najlepszym człowiekiem biznesu, on dzień pogrzebu fajrował przyleżytością dobrego interesu. Słowo o pogrzebie Marleya wspomniało mi o tym, od czego żech zaczął. Marley na zicher był umarty, to na isto czas pokopić, albo nic znacznego nie przyjdzie ze historii, co ja wam powiem. Jakby my nie byli blank iści i że Hamletów ojciec umarł pod wiela gra się zaczła, to nie byłoby nic ciekawszego we jego szpacerze we wschodnim wiatrze po murach swojego zamku, aniżeli we szpacerze od każdego inkszego chopa we szczednym wieku, co pokazuje się po ćmoku, co by ino zadziwić słaby usądek od swojego syna. Bez przykład na cmentarzu kościoła świętego Pawła. Scrooge nie zamalował miana od Marleya. Nad drzwiami dór po latach wisiało Scrooge i Marley. Firma była znowu jako Scrooge i Marley. Roz za kiedy nowi ludzie godali do Scrooge'a Scrooge, a nie roz Marley, a on odpadał na oba miana. Do niego to było jedno. Tak to wygląda. No ja was zapraszam do tego, żebyście kupili książkę. Idzie je kupić w sklepie internetowym wydawnictwa Silesia Progress i w księgarniach, co współpracują ze Silesia Progress. No i to jest wszystko, jak idzie o ten odcinek. W następnym odcinku już będziemy zaś gadać o zawiłościach gotki śląskiej, o zawiłościach gramatycznych gotki śląskiej. No a dzisiaj taki odcinek ekstra, bo Rzech jest fest uradowany tym, że ta moja książka wyszła. A ode mnie to jest wszystko na ten raz. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej chwilę z Gotką znajdziecie na Instagramie i Facebooku. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.